Hello bayapsong, norok jotono lamsogo tinini video o. Bayapsong, norok tinini video thumbnail plus title tei bwskangni video clips nugwino saiman thakana khe chwng tini kaisa Kaubru music video chini FM Bru ni. Chwng tini o music video no full detail explain khlai lainai. O music video buphuru release wngna thangwi tong tei o jaga actor actress sabo norok jotono o video ni bisingtwi saimanai. Hwnkhe bayapsong norok o video no puilani simi paithak jora naitongdi tei norok o video no chajagwi tongkhe norok dolongoro share khlaidi tei tabukbo norok ani YouTube channel no subscribe khlai tongkhe subscribe khlaidi tei bo norok kwtal kwtal update manna bagwi. Hwnkhe phaidi bayapsong chwng tabuk o video no chenglaisinai. Hwnkhe bayapsong phaidi chwng tabuk number one topic o thalainai. Hwnkhe chini FM Bru ni YouTube channel o no kaisa music video upload wngjak tongo, O Phuri Go hwnwi. O phuri go, amar ganar beat bajaiya, lungi phui rais lo ami khoda muni guira. Hwnwi actress hwnkhe Laisa Debbarma and actor o tongo Noni Toimoi. Hwnkhe chini FM Bru o music video release wngkha 13 February 2024 o. Hwnkhe o music video tabuk views wngjak hwnkhe 5 million plus wngjak, belai kheno super hit sokjak o music video. Tei norokbo o music video no nukkhana hwnwi ang kha khlaio, tei belai kheno super hit O Phuri Go music video. Phaidi bayapsong chwng tabuk second topic o thalainai. O music video ni twi no tini o video swnamjakmani, hwnkhe phaidi chwng tabuk o video no chenglaisinai. Hwnkhe o music video ni title hwnkhe Phuri 2.0. Norok puilani topic o no nugwi paikhana O Phuri Go hwnwi, hwnkhe o music video ni title hwnkhe Phuri 2.0. Hwnkhe bayapsong o music video release wngnai FM Bru official YouTube channel o. Hwnkhe bayapsong tola description o link rwnai, norok thangwi subscribe khai tonidi, jephru o music release wngkhe norok dakti no nugwi manatwi. Hwnkhe bayapsong norok kaham kheno saimankhana. Hwnkhe o jaga actor o tongo chini FM Bru and actress o tongo Manoroma Reang. Hwnkhe norok to kaham kheno saimankhana. O jaga direction khlaikha chini bukhuk Hamsukti Reang. O music video o cinematography hwnkhe chini Dara Krusal, norok to kaham kheno sinikhana. Hwnkhe o music video dakti no norok nugwi mano hwnwi ang kha khlaio, belai kheno super hit tei belai kheno naithoknai hwnwi ang kha khlaio. Norok bahai wngjak tola comment box o comment khai sadi, norok bo naithokjak khna eba chajak khna hwnwi ang kha khlaio. Hwnkhe o music video chini FM Bru and chini actress Manoroma ni music video Phuri 2.0 belai kheno naithoknai hwnwi ang kha khlaio, belai kheno super hit. Hwnkhe norok tinini o music video ni explain bahai nangjakha tola comment box o comment khai sadi, norok naithokjak khna eba chajak khna hwnwi ang kha khlaio. Hwnkhe norok o music video no nugwi manai chini FM Bru official YouTube channel ni bisingtwi. Hwnkhe norok thangwi subscribe khai tonidi, ang tola description o o music video ni link rwnai, norok thangwi check out khlai naidi. Hwnkhe bayapsong norok tinini o explain video bahai nangjakha tola comment box o comment khai sadi. Hwnkhe bayapsong norok ani channel o kwtal wngwi tongkhe subscribe khlai bell icon o sini all o sini tonidi, norok teibo kwtal kwtal update mana bagwi.